大家好，我是宋承宪。 예, 맞습니다. 오늘 같이 이렇게 멋진 자리에 또 멋진 배우분들, 또 감독님. Song Seung Hyun yog hnub tim 5 lub 10 hli xyoo 1976 nyob rau Seoul, Kaus Lim Qab Teb. Ces tam sim no xyoo 2020 no ces muaj hnub nyoog tag nrho yog 44 xyoos, sib 1.8 mev. Song txiv lub npe hu tias Song Se Ju, ho nws niam lub npe hu tias Moon Myung Ok. Song kuj muaj ib tug muam thiab ib tug tij laug. Thaum Song kawm tiav rau high school ces kuj mus kawm lub tsev kawm ntawv qib siab uas muaj npe hu tias Hanyang National University uas yog kawm txog kev ua lag luam. Tag ntawd ces kuj rov qab mus kawm lub tsev kawm ntawv qib siab lub npe hu tias Kyung Hee University uas yog kawm txog kev ua yeeb yam tej ntawd, los yog phas xas Askiv hu tias Multimedia Art. Thaum pib ua ntej tshaj plaws kuj tsis yog kev ua yeeb yaj kiab tej ntawd, tiam sis thaum pib yuav yog mus hnav khaub ncaws ua ib tug model, hnav sim lawv tej khaub ncaws rau luag tej sawv daws saib, uas yog pib ua li ntawd ces yog thaum xyoo 1995. Pib tawm TV ces kuj yog xyoo 1996, uas muaj lub npe tias Three Guys and Three Girls. Ho xyoo 1997 ces yog tawm TV uas muaj lub npe hu tias Beautiful Lady, You and I. Xyoo 1998 zaj nees ces yog Venus. Ces thaum nws pom nrov zoo ces thiaj li mam los pib ua yeeb yaj kiab thaum xyoo 1999, uas yog ua zaj nees nws lub npe tis hu tias Kim San Bo. Thiab tsis tas ntawd nyob rau xyoo ntawd nws kuj ua tawm nyob rau TV ntau qhov, xws li rau tej TV uas muaj lub npe rau hais tias Happy Together thiab Love Story, uas yog thawj thawj zaj yeeb yaj kiab no muaj npe hu tias Cola. Tag ntawd txog xyoo 2000 nws thiaj los ua zaj nees nws lub npe hu tias Yoon Jun Seo, uas yog zaj yeeb yaj kiab lub npe hu tias Autumn in My Heart. Ces tag ntawd los txog xyoo 2002 thiaj los ua ob zaj nees ua ke, uas yog muaj lub npe tias Make It Big thiab So Close. Thiab thaum xyoo 2002 no kuj los ua zaj yeeb yaj kiab muaj lub npe hu tias Yo Min Woo, uas zaj nees no lub npe hu tias Summer Sunset. Ces thaum xyoo 2004 mus txog xyoo 2006 no ces kuj mus ua tub rog, vim tias nyob rau Kaus Lim Qab Teb lub teb chaws txhua txhua tus leej neeg, txhua txhua tus tib neeg txiv neej yeej yuav tsum tau mus ua tub rog ob xyoos. Txawm hais tias koj yuav yog leej twg, xws li tias koj yuav yog tub ncaws pob, xws li tias Hyo Min San no niaj hnub tam sim no ncaws rau Tottenham Hotspur los nws yeej tsum tau ua tib yam nkaus nws quav tias. Ces tab txawm tias yuav yog leej twg los nyob rau Kaus Lim Qab Teb lub teb chaws txhua txhua leej yeej yuav tsum tau ua ob xyoos. Ces los txog rau xyoo 2008 thiaj li mam los ua zaj nws lub npe hu tias Lee Dong Chul. What's your name? Dong Chul Lee. Dong Chul Lee. Uas zaj yeeb yaj kiab no lub npe hu tias East of Eden, los yog zaj no peb Hmoob yuav paub lub npe hais tias Tsim Meej. Ces los txog rau xyoo 2011 mam los ua zaj My Princess, 2012 Doctor Jin, 2013 When a Man Falls in Love. Ho nyob rau xyoo 2015 ces ua zaj nees lub npe hu tias The Third Way of Love, uas zaj nees no yog zaj nees uas nws ua nrog Luj Yim Feb. Los yog tias xyoo 2017 ua zaj nees Black Man of War, ho xyoo 2018 ho ua rau Suav, uas zaj no lub npe hu tias Air Strike. 2018 Player, 2019 yog The Great Show. Ho hais txog khoom plig xwb ces yeej tau txais khoom plig ntau tsav ntau yam. Ho zaj nees uas nws tab tom ua li yog tshiab tshaj plaws xyoo 2020 no ces muaj lub npe hu tias Shall We Eat Dinner Together, los yog nws muaj lub npe nyob rau zaj nees hu tias Kim Hye Kyung. Tsis hais txog tias kev ua nees xwb, nws kuj ua MV, hais txog ua music video, thiab nws kuj muaj nws li tuam txhab tib si. Ho hais txog hluas nkauj thiab nws lub neej, Song thiab Luj Yim Feb nkawd tau sib tham vim tias nkawd tau ua zaj nees ua ke The Third Way of Love. Uas Song tus hluas nkauj ces yog Luj Yim Feb, thaum xyoo 2015 los txog rau niaj hnub tam sim no, uas Song hais tias Song xav yuav poj niam lawm. Uas yog Luj Yim Feb tam sim muaj hnub nyoog 32 xyoos, yau Song 12 xyoos. Ho Luj Yim Feb zaj nees uas tshiab tshaj plaws ces kuj yog zaj nees Mulan, uas ua nrog Donnie Yen thiab Jet Li. The confidence doesn't really come from outside or anything. Niaj hnub tam sim Song nyob rau Jeju Island, uas yog tab tom ua zaj nees muaj lub npe hu tias Shall We Have Dinner Together. Tab txawm tias Song tsis tau mus kawm ntawv nyob txawv teb chaws tab sis Song hais lus Askiv nplaum thiab meej kawg nkaus li. Kuv mam li tso qhov ntawd rau nej saib thiab nej mloog. I think you misunderstood. I work in the restaurant, not a secretary. You know what I'm saying? Uas yog niaj hnub tam sim no Song muaj nyiaj thaj tsam li 15 lab dollar. Uas Song muaj cov Facebook fans caum tom Facebook muaj tag nrho yog 3 lab tawm leej.